Дистанцион хуызы куысты уавӕрыл ныхас кодтой парти Иугонд Уӕрӕсе уӕнгтӕ. Сарӕзтой тымбыл стъолыл ӕмбырд. Ныхас кодтой фӕллойадон кодексмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй федералон закъоны проектыл. Ногдзинӕдтӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц аивын кусджытӕн сӕ куысты фӕтк, фӕллойы хъахъхъӕнынады домӕнтӕ ӕмӕ йӕ куысты бынаты чи архайы, уыдонӕн сӕ компенсаци. Тымбыл стъолы ӕмбырды архайдтой ӕхсӕнадон архайджытӕ, депутаттӕ, фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты ӕмӕ экономикӕйы министрадты уӕнгтӕ. Кусджыты иуӕй-иутӕ ӕрвыстой хӕдзармӕ ӕмӕ сӕ кусын кодтой хӕдзары. Кӕмӕндӕр уый йӕ зӕрдӕмӕ цыди, кӕмӕндӕр та йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Ӕмӕ мӕнӕ трудовой кодекс кӕй хонынц, бартӕ кусӕг адӕймаджы бартӕ фыстгонд кӕм сты, уыцы закъоны фыст нӕ уыди раздӕр, хӕдзары куы куса, уӕд цы уавӕрты хъуамӕ куса, куыд хъуамӕ куса, цас ын хъуамӕ фидой. Ӕмӕ гъер мах партийы уӕнгтӕ уынаффӕ рахастам ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бартӕ уым фыст ӕрцӕуа. Ӕмӕ абон фӕдзырдтам бирӕ адӕммӕ, кӕцытӕ кусынц уыцы фарстатыл, цӕмӕй аныхас кӕнӕм, куыд растдӕр уыдзӕнис, цы пълӕнттӕ сын скӕнӕм.